fodó in éidir rih achtan nua Bhí muidir gur a haspáint go bhféadach an Gaeilge bheith ceanglaí le rud a cinn tifliú agus go bhféadach sí bheith nua aimsire agus go bhféadach daoine bheith móhann sin a racáil trí Gaeilge. Muide clasach ol inléige. Ní me chun leirt faoi, ní me chun bheith déanana speech in ína tada agus má háníonn se le tau mar a daíonn. Fanam sin host go handúil in sí a scéal a ghom éistím se le go ciúin sin mar a bhíon. Tá tú geirí de híalach a háitre Gaeilge a tá séint a dalí agus mar a chuaigh drám seo go dtín troblaid le album omlan a chur am Gaeilge, gigan íon an Gaeilge agus anna dul mar sin chuid se caiimar aige deis a bhéim go mór am.